Арҭ архивтә кадрқәа акырынтә ҳрыхәаԥшхьеит, ахҭысқәа мҩаԥысуеит Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҿы. Август 14, 1992 шықәса Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз иамшуп. Уи аҽны Аҟәа асааҭ 12 рзы имҩаԥысраны иҟан Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет асессиа. Уаҟа Аԥсни Қырҭтәылеи ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьа иалацәажәараны иҟан. Аха уаанӡа ашарԥазы Егры-аҳәаа иахысны ақырҭуа архәҭақәа Аԥсны иақәлеит. Макьанагьы цқьа иҟаз еилкааны ишырзымдыруазгьы, Ухәра игылаз аҩныҵҟатәи ар рполк аӷа иҿагылеит, аха амчқәа еиҟарамхеит. Усҟан Очамчыра амилициа аиҳабы идҵала уаҟа аус зуаз Мираб Кьышьмариа ддәықәҵан Егры аҳәаа ашҟа иҟоу аҭагылазаашьа аилкааразы. Ҭалахьан ҳәа атанкқәа мааиӡацызт усҟан, аха разведгруппа ҭалахьан. Ну, аԥхьа анцо, атанкқәа раԥхьа ауаа разведкагьы аарымҵо, убырҭ роуп еиҿых ҳаҳҭқәа агвардиа игылаз, егьи. Ус абри администрациа аиҳабы Гәыргәлиа абас дытҟәаны игара иалагахьан. Убри захҭыс цон. Ирыпҟаз аан, иршьыз даан уа, убри аҽныҵәҟьа. Нарсиа ҳәа рыцҳа аԥхьа иршьыз убри, убра ашьа иҿакуа дкажьит. Слахә аганахьалоуп, атрасса ҿыц ала арахь Очамчыра санааиуаз. Убри убра дышьҭан. Абас асааҭ 12 шааз, абас 11. Нас ауп атанкқәа анҭалаз. Атанкқәа, агрузовой машьынақәагьы дәықәлеит. Раԥхьатәи амш азы, 50 инареиҳаны аибашьыгатә техника рыманы, бџьарлеи џьаԥҳанылеи еиқәных еибыҭаз 2000-ҩык рҟынӡа аруаа Аԥсны иақәлеит. Очамчыреи Гәылрыԥшьи иалсны Агәыӡера аҿагылара ҟазҵаз ҳарԥарцәа рымч мырхакәа аҳҭнықалақь иалалеит. Аха ақырҭқәа ззыԥшӡамыз аҿагылара аадырԥшит аԥсуаа ацҳа ҟаԥшь аҿы. Абраҟоуп раԥхьатәи ахырхәарҭас иахьалырхызгьы. Уажәшьҭа еилкаан ақырҭқәа ҽыҵгас иҟарҵаз аихамҩа ахьчара шымцыз, урҭ ргәы ишҭаз мышкы-ҩымш ирылагӡаны Аԥсны анапахьы аагара. Аибашьрахь рзын артиллериа умазар ауп, егьи умазар, уи усҟак ааӡамызт. Иубарҭан, ну, аҽырхиара иаҿын, аха ҳахьымӡеит. Арҭ аихамҩа ахьчара ҳәа ахьӡҵаны рхы иҭаз ҽакы акәын. Ус ргәы иааргон мышкы-ҩымш рыла Аԥсны зегь ҳгоит ҳәа. Уа иаԥырхагахазгьы ауп, азвездистцәа ацҳа ԥыржәан, егьи мышкы-ҩымш иааннакылеит Наатәи аган. Азвездистцәеи дареи еиҿыхха иаан усҟан. Азвездистцәа абри Кобалиагьы урҭ команда иԥыржәан ацҳа убра иааннакылеит атехника аиҳабы. Ус ҳахианы ҳәа рнапқәа еиқәыршәны изӡамызт, ирылшоз ҟарҵон, аԥара изыргеит, абџьарқәагьы, автоматқәагьы, агвардиагьы ибеиншәалан ацара иаҿын, аха ҳахьымӡаӡеит. Ара убри заар иаауаз уаҿагыларц азыҳәан са избаз, уаҩҵас уҽазааӡан уаазар акәын. Иазгәаҭатәуп август 14 аԥхьа ицоз ахҭысқәа абзиахь ишкылнамгоз. Иҟан агәҩара Қарҭаа рганахьала аибашьра алагаразы. Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынбеи Жәлар Реизара адепутатцәеи Қырҭтәыла анапхгара рышҟа еиуеиԥшым ажәалагалақәа рышьҭхьан, аха уи аҭак аҭыԥан арахь иаарышьҭит атанкқәа, аԥсуаа рыԥсадгьыл аҟны уаҳа имҿио аҭагылазаашьа рзаԥҵаразы. Уаанӡа ишцоз аусқәа рыла хырԥашьа амаӡамызт. Аха абас иаарлас иаалырҟьан абри заҵо, уаанӡагьы иҭалахьан, зны Ԥсоу аӡы ржәуазшәа, ицан иаауазшәа, егьусшәа, аиҿыхарақәа аан, даараӡа аиҿыхрақәа ӷәӷәақәа аан. Аха аибашьра шаалаз миашьаӡомызт. Иубартә иҟан аибашьра аҟынӡа ишнеиуаз. Избанзар, рхымҩаԥгашьа даараӡа уизыҟаноуп, агвардиагьы анахь ишахәҭаз Владислав иԥсаҭа шкәакәахааит, уи аилкаара змаз еилимкаауази, аҩызцәагьы имамзи уигьы, аха абри аҽныҵәҟьа ицоит егьи ҳәа уи идыруеит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Са избон уа Арӡынба ихранаҿ ҳанааз иааиқәаз аҷкәынцәа зысцәа зегьы аилкаара змақәаз, ана анҭ иарҳәозгьы акәхарын, аха убри захҭысгьы аан Арӡынба, са санааз ахранаҿ убра ҳангылаз, абри Қарҭынтә иааит аделегациа. Аибашьра аалаанӡа убра санааз. Иааит аделегациа КГБ аиҳабы инаркны ирацәаны аминистрцәагьы абри иацәажәарц азы. Ну, Арӡынба еицәажәашьа жәымдыруа, иҟазшьагьы Уи азыҳәан иуҭозеи ара? Убыс драцәажәеит, КГБ аиҳабы дгылан дцеит. Август 14 аҽны Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба ахҭысқәа рцашьа ахәшьара аҭаны аԥсуа телехәаԥшрала ампыҵахалара иааз рҿагыларазы Иреиҳаӡоу Асовет иаднакылаз ақәҵара рылеиҳәеит. Владислав Арӡынба ҳтәыла иқәынхоз амилаҭқәа зегь рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит. Агрессия вооружённых сил Госсовета сняли демократическую маску с нынешних лидеров Грузии и показали истинные намерения по отношению к Абхазии. С нами хотят говорить только на языке пушек и автоматов. В этот трудный для нашей Родины час я обращаюсь к каждому её гражданину, какой бы он национальности ни был, встаньте на защиту Абхазии. В таком единстве мы непобедимы. Аибашьра ишалагаз заҳаз аԥсуаа аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Раԥхьатәи амш азы ахҭыс хадақәа Аҟәа имҩаԥысуанаҵы, ақырҭқәа мшынла адесант Гагра идыртәоит. Ԥсоутәи аӡиас аҿықәагаразы ақырҭқәа изныкымкәа рҽазыршәеит ацҳа агара. Август 14 ахәылбыҽха Беслан Џьелиа еиҳабыс дызмаз агәыԥ арԥарцәа ирылшоит ақырҭқәа ртанк аԥжәара. Асааҭ 10 минуҭк акәуп 5 рзыҳәан уажәы. 10 минуҭ 5 рахь ус ауан, убри аныҟалаз. 10 минуҭк ҵуеит, атанк ԥаҳжәеижьҭеи уигьы урҭгьы ааины иҳақәлеит. Иаауеит, иааиуа абраҵәҟьа ҳгыланаҵ ҳаԥсы ҭанаҵы ҳгылоуп зегьы. Шәара ара иҟоу шәеизхома, шәымчқәа зхоума макьана? Ара иҟоу ҳмаҷуп даараӡаны, ҳкомандир дыҟоуп, Аршба. Убриоуп еиҳабыс иҳамоу, ииҳәо ауп иҟаҳҵо. Ара дыҟанаҵ, ибзианы ҳгылазаауеит. Аамҭак азы Аҟәа аибашьра алагара алмыршаразы аицәажәарақәа мҩаԥыргон Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәеи Қырҭтәыла ар рнапхгареи. Аха еилкаан ақырҭқәа аибашьра аанкылара хықәкыс ишрымамыз. Ус баша аамҭа ргон рымчқәа реидкыларазы. Уи ус шакәыз еиликаауан Владислав Арӡынба. Убри азы ауп аӷа иҿагылаз адҵа зриҭаз Гәымсҭа аӡиас аҟны ахырӷәӷәарҭақәа ааныркыларц, Аԥсны аҳҭнықалақь аамҭала иааныжьны. Август 14 аҽны егьырҭ араионқәа рҿгьы аҿагыларазы агәыԥқәа реиҿкаара иалагеит. Урҭ напхгара рыҭон маҷк иадамхаргьы арратә ԥышәа змаз аԥсадгьыл ахьчара иазыхиаз арԥарцәа. Дара ирԥыхьашәоз абџьар шьҭыхны акгьы змамызгьы еиҳагьы еиҳан, ирылшозгьы ирылымшозгьы ҟарҵон рмилаҭи рыԥсадгьыли реиқәырхаразы. Уи ус уҳәозар, ҳара есымша уи ашьҭахь иҳамаӡамызт усҟак, агәоуп, ҳара Аԥсынтәыла ҳанхон, ҳадгьыл ҳахьчон. Анҭ иааит, уаха-саха иаҳгари, иаҳшьрида, иаҳцари ҳәа. Аԥсынтәыла ҳнапахьы иаҳгандаз, ҳара ҳадгьыл ҳахьчон. Агәымшәара аадырԥшит аҷкәынцәа, ахацәа. Уаҳа аӡәы иӡбахә уҳәар, егьи иӡбахә умҳәар, уи аԥхьатәи амшқәа раан ус иааӡам. Агәымшәара, даараӡа агәымшәара ду аадырԥшит. Абра Хәыриа избаз са рхымҩаԥгашьа аҳҭқәа ахьиамазгьы иалшозгьы ҟарҵон. Абас иалагеит 93 мши ҵхи цоз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра.